Bira şivê dîn demjimêr heta donî bi şevê jî em li dikanê bûn. Tabiî bû çi tişt nebûn. Em çûna mal saet 3:30 şevê heta 3:45 kêm çorek bû wisa. Cuma'ya telefon got agirê ber bû esîkê. Wexta em geştîne bîra rastî rexê dî girtibû. Ev rexê ji toma bû. Tîmê agir vebrandinê jî hat nebîrê. Rastî ji desta derket. Agir mezin bû. Ya me jî yekî dibînî çi tê nema hemî ya ji nav çûyî. Elhamdulillah giyam selamet in. Mala dünyayê jî her bu dünyaya. Eger tu ma amacı bikey dükana te ya çi bû Dikan û çend zarar kir? Dikana me takriben 4 dikan bû. Me cümle jî serî hebû. Destpêkê bala bû. Li vêrê menzilî bû. Li vêrê 4 dikan bû, li vêrê hejî yek, serî jî yek, eve 5 dikan. Serî cümle bû rastî me şinî barê xwe sênê îne û seriya tijî bû. Bi eyd û erefat in. Dikan ya sed derî bû rastî. Takriben zarar gelek rastî. Yê me gelek in. Takriben boya 40-50 deftera zarar ziyan li vêrê. Bînadî tu yê dibînî hemiyê peqî. Yani ama به دخاره بینادی جیش ناو چو همیه پیچ بوی. الحمدلله. بس ویره هم دخوازش حکمت ارما کردستانت یعنی قرب و دکاندارا بکت راستی چکو zarar ziyanت gelek مازنت هین. اوه کسا و نهایت ایلا حکمت بتن ناوش شده. بله وەکو هون زان اگر چی بûn؟ Yani hindek bêjin خود اگر belki de şaristanî zîne geştiş ber hindê agir wisa bûj bû neşan kun. وقتی هم خو گشت نبرد شت مدید بچوبه خو جمعه ده گفت شورتا یکاره بر رخلی چه بو ما بچوبه خو ندید راستی هست بس وقت گفتی هیچ تاکی بجید تیمت آگربه منو درید ویری حاضر ببون. بله نظام حقیقت ویری بود نظام آفتی نبود چه مسئله و راستی. حتی دا شوری عبدی که آگر سر کرد اما تمامی ها دست دادم. اینگه اگه آگر بوش بفایده ناگرد زحمت کش.